bonzour, ki fek zwenn nou la bomaten. Ozordi dan topik konversasyon, nou envite se Madanm Beryl Dodin, ki direkter pour servis sipor kot SNYC, kot nou pe koz en kou lo bann valer. Parey ou konnen, sak lannen SNYC i dedye bann mwan a en valer, e ozordi nou pou koz en pe lo sa bann valer. E anmenmtan, an vi ki ozordi i konze piblik, ozordi Madanm Beryl Dodin osi pou koz en pti pe lo sa sitiasyon COVID-19 avek ki'n tonm dan en konze piblik kot nou ti sipoze bann travayer pe selebre nou lafet. Alors, ou ki dan lakour, byenveni a topik konversasyon. Manmzel Beryl Dodin, bonzour, konman ou sava? Bonzour, mon byen, mersi. Mersi pour envit mwan ozordi. I en plezir, i en plezir. Etan donnen ki nou dan karantenn, nou tou, e nou bann dimoun dan lakour, i neseser nou donn zot en pti pe gidans, en pti pe konsey, bann ki dan lafreyer, lensertitid, ou konnen, COVID i la avek nou, nou'n konn li, nou'n tann li, nou pe eksperyans li, me pa tou ki nou konnen lo li. Pourkwa pa ozordi bomaten nou ouver en pti pe plis avek bann dimoun, sirtou bann ki dan karantenn. OK. E nou konnen sak lannen SNYC zot dedye bann mwan a en valer, e sa lannen osi i pa'n ganny eparnye. Annou koz en kou pour sa lannen. Nou konpran i annan kat valer pour sa lannen. I annan pardonnen, senplisite, limilite e osi linite. Annou konmans enn par enn avek tou son bann definisyon. OK. SNYC, nou annan sa progranm Valer pour mwan, valer pour nou tou. E sa progranm ti konmanse depi 2013 ziska la, e i kontinyen pour 5 an ankor, apre i ganny evalye. E pour sa lannen, nou annan kat valer parey ou'n mansyonnen. Nou konmans avek valer pardonnen e li al par quarter. So nou konmans Zanvye, Fevriye, Mars avek valer pardonnen. Apre i vin valer senplisite, valer imilite e valer linite li menm. Avan sa, nou ti fer 12 valer dan en lannen. 12, en? Wi. Pour sa vedir sak mwan en valer. Wi, wi. E letan nou'n evalye, nou remarke pour dir nou pa pou kapab valoriz tou sa valer dan en lannen. E se pour sa rezon ki prezan sa lannen, depi 2 an pase, nou fer li par kat valer. Ou dir par term, ler ou pe kit li. Wi, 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 wi. Vin parey lekol prezan la. Wi, wi. Alors, la pour premye term, nou tonm dan pardonnen. Ki mannyer in ete pour sa premye term, pardonnen? OK. Nou ti lans li dan lekol segonder La Pointe Larue, dan letan assembly, kot tou zanfan ti la, head teacher, apre nou ti annan bann envite osi, kot osi nou ti envit pret laparwas. E nou involve spirityalite ladan. E pret laparwas osi ti koz en pti pe lo kote valer pardon li menm. E dan assembly, se bann zanfan ki ti anime. So, zot ti fer poem lo pardonnen, zot ti annan en band, zot ti sant bann sanson lo pardonnen li menm, zot ti annan en role play lo la, kot konmsi nou ti motiv zot. Konmsi avek sa lansman valer pardonnen li menm, nou ti annan bann temwannyaz osi. Ki savedir pardonnen? Ki mannyer nou pardonnen? Ki mannyer nou met li an pratik li menm? E osi nou ti annan en paran ki ti vin surprise osi lekol pour sant en sanson ki bann paran osi involve dan sa bann valer li menm. E bann zanfan, letan zot in vwar tou sa bann manifestasyon, bann selebrasyon ki'n ganny fer sa zour, eski sa bann zanfan ou vwar zot in konpran sa mo pardon? Wi. Pour sa zour li menm, ti en pti pe tousan parey nou dir, konmsi ki mannyer sa seremoni ti ganny deroule, e ti annan bann koze apre, kot ti annan bann break, konmsi ki bann zanfan ti koz en pti pe lo sa valer li menm, konmsi par sosyalize li menm, kisisa sa valer, parey mon'n mansyonnen, ki mannyer nou met li an pratik. Epi son semenn answit, nou ti al dan lekol La Pointe Larue, akoz vi ki nou konmans avek zot, nou ti al dan laklas, kot la nou ti eksplik zanfan an detay ki savedir pardonnen. Konmsi manrmay zot menm, zot ti donn zot prop legzanp. Par egzanp, meton, kot lekol li menm, si enn zot zanmi in fer zot ditor, definitivman, ou pa pou aksepte, premyerman, konman in fer ou ditor, oubyen in bully ou. Si pli sever, kot la ou kapab al kot head teacher pour kapab rezoud sa konfli. Me petet en pti konfli antre zanfan dan laklas, kot zot pa gard sa rankin, napa lager, kot apre zot kapab koz lo la konmsi pour ki sa pardon, retir sa, parey nou dir, sa rankin dan zot leker, konmsi ki zot kapab koze, konnen sirtou bann zenn, zot pa tro gard bokou rankin. Tandis ki petet bann adilt ki pran bokou letan, me zanfan petet zot oubliy vitman, apre lannmen ou war zot pe, wi, zot byen, zot pe koze, wi. E ou war zot, sa bann zanfan, zot annan sa lentere, zot pe gard li byen, oubyen ou krwar lo zot kote, kot SNYC, i annan okenn zefor an plis ki zot pe bezwen fer still? Wi. Parey lo kote pardon, sa valer li menm, nou eksplik zot. Akoz parfwa nou krwar pour dir, be, zanfan, bann zenn i konnen ki savedir pardonnen. Petet zot lir, zot tann zot paran, oubyen zot menm zot pe fer, petet zot pa tro konnen si zot pe fer li byen. So, nou ogmant konesans, parey nou dir, nou al eksplik zot ki savedir, nou demann zot, nou brainstorm, zot menm zot, zot dir dan zot prop lide, pour zot ki savedir pardonnen. E nou konmans dan lakour. Dan lakour petet letan i annan bann sitiasyon, ki mannyer nou montre sa valer pardonnen avek nou paran, nou frer, nou ser, petet ki mannyer nou paran i pardonn nou, so nou share sa dan, zot share sa dan group, e zot menm, zot prop lekor, petet enn ler osi akoz sak valer i konmans avek sak endividi, so ou bezwen konmans pardonn ou lekor osi. Petet in ariv en sitiasyon kot sa dimoun in pardonn ou, me ou still annan sa rankin, so i konmans avek sak endividi li menm. E apre zot fer bann poem, bann zistwar, konmsi ki fer li creative pour zot pli byen konpran sa valer li menm. E parey nou konnen, ou pa pou bliye en keksoz ki sa dimoun in fer ou, me selman ou kapab retir sa laenn, sa ditor, sa vanzans dan ou leker, e ki ou anpe, savedir ou release, ou tir tou sa la. Tan ki ou gard tou sa fardo lo ou, tou sa bann soufrans lo ou. Sa pa reste lo ou konsyans. Wi. I pou fer ou bokou ditor, pa pou dormi byen, bokou konsantrasyon pou lo la, ou konnen, dan ou lespri, i ranpli zis avek sa. Petet ou leve bomaten, petet ou dan lekol, oubyen ou pe travay, ou pe travay, en pti kou sa i reantre dan ou lespri, so ou bezwen tire, release, breathe, e ou kapab, ou vin an pe, trankilite. Ou leker i ouver, ou lespri pli fre. Wi, wi. Sa ti pas dan premye term, e la prezan, Avril, Me, Zen, lanfaz pe ganny mete lo sa valer senplisite, me par maler, nou'n tonm dan en sitiasyon, i annan en pandemi COVID-19 ki'n arive depi Desanm, e konsantrasyon depi lannen konmanse in vize partou dan lemonn, e Sesel pa'n ganny eparnye lo la li. La nou pe koz lo senplisite dan sa moman lensertitid ki nou ladan la, donn nou bann valer sa tenm, non pa en lot, akoz ki son relevans avek sa sitiasyon lemonn la? OK. Parey sa kat valer ti ganny swazir ler nou ti fer bann sesyon dan bann lekol, nou fer bann enteraksyon avek bann dimoun aze, nou fer bann sesyon avek bann paran, menm i annan bann vizit ki nou ganny fer dan lakour. Par egzanp, lo kote, meton, in ariv en sitiasyon kot i annan en maler, oubyen en zenn i malad, kot nou al vizit li kot lakour, bann zenn ki disable. So nou fer konversasyon avek bann paran, nou demann zot menm, bann ki annan serten dezabilite ki kapab kominike, e sa bann kat valer ganny swazir par zot. Apre osi nou get dan lasosyete osi ki pe arive. Parey lo kote rekonsilyasyon nasyonal en pti pe, parey sa pardonnen. Konmsi i relevans en pti pe ki pe pase dan pei, linite li menm, parey bann sitiasyon politik, senplisite avek imilite. Parey pour Avril la, Avril, Me, Zen, nou pe valoriz senplisite. Parey ou'n mansyonnen, in tonm avek sa COVID-19 li menm ki nou pe pas ladan lemonn antye. E li menm li, sa valer senplisite i al byen avek sa letan ki nou pe pas ladan. E zisteman, eksplik nou konmsi ki zot pe esey promouvwar dan sa tenm senplisite, la, dan sa sitiasyon la. Senplisite li menm se ki ou apresye, ou apresye ou menm, ou apresye sa ki ou annan, e dan mo senplisite i annan sa mo senp, ou konnen? Parey an Angle ou dir ou appreciate bann small stuff, konmsi bann pti keksoz dan lavi. Par egzanp, nou de la, nou'n vini bomaten, nou apresye sa lavi, nou vivan, nou pe breathe, nou la isi dan studio, e parfwa annan dimoun i inyore sa, konmsi i dir, be, konnen, si nou viv nou lavi, nou leve bomaten, nou vivan, ou konnen, nou pa apresye sa. Sa i enn lasenplisite. Konmsi ki keksoz... Go with the flow. Wi, wi. nou flow, apre nou annan lo kote parey natirel. Konmsi dan senplisite, sa ki fer li zoli parey nou dir, bann keksoz ki natirel. E ler dimoun i senp, ou apresye sa ki ou annan. Parey annan dimoun ki parey i pa santi li alez si i war en lot dimoun i annan keksoz, fodre li osi i annan. Zalou, sa gro ker tou. Wi. Konmsi annan sa zalouzi, ou annan sa lanvi, me letan koumsa, ou napa senplisite. Savedir ou pe konpar ou avek lezot dimoun, e ou pa anbisye ou, me plito ou anvi, konmsi ou anvi sa bann posesyon. Letan ou napa bann keksoz materyel, meton sa mobile ki pli sofistike, oubyen bann lenz, sa bann soulye, konmsi ou pa byen. La ou pa pe viv dan lasenplisite. Senplisite se aksepte sa ki ou annan. Apre ou travay pour ou kapab ganny petet en pe plis. I pa anpes ou konmsi pour ou al pli devan, me selman avek ou letan. Apre, dan senplisite, annan lonnekte. Konmsi, wi. Ou bezwen onnet, ou bezwen travay, parey nou dir, bann travay ki prop, ou bezwen travay avek responsabilite. Konnen konmsi ou bezwen partaze dan li menm, kot ou montre sa senplisite. E zisteman la, dan sa sitiasyon ki nou ete la, dan sa tenm ki nou kapab dir avril, me zen, nou dan COVID-19 ki la avek nou, e an se moman, i napa lekol, lekol pa ankor reouver ziska ankor dan 2 semenn, i tre byento. Ki bann aktivite ki zot pe fer pour kapab promouvwar sa tenm la? Piski napa lekol, bann zanfan i dan lakour. Petet parey la, vi ki nou pa pe fer fas a fas, nou pa kapab al dan lekol, nou ti met en lo Nasyon, en lartik lo Nasyon, pour eksplik dimoun en pti pe ki savedir senplisite. Nou'n servi nou paz Facebook osi pour edik dimoun en pti pe bann tips, ki mannyer pour met valer senplisite dan lakour li menm. Par egzanp, lo kote pa gaspiye, ou konnen, bann zenn zot menm, parey tou dimoun ti dan lakour. E letan nou tou nou la, petet letan paran i al travay, zenn i kot lekol, napa sa gaspiyaz, right? E letan nou tou nou dan lakour, petet nou tou nou pou pe ouver fridge, nou pe fer isi, nou pe fer laba. Wi, wi, wi. So, i annan sa bout kot nou pa gaspiye, nou organize, nou fer keksoz ki byen. E la osi la, le 1er me i lafet travayer, e parey nou konnen, partou, la prezan nou pa pe kapab, pa dir siporte, nou pa pe kapab selebre li lafason ki nou ti anvi. Annan dimoun ki leve bomaten le 1er me, zot al zot legliz, e la sa i pa leka, nou ankor an karantenn, nou tou. Koz en pti pe lo la, sa tenm senplisite, relevans avek lafet travayer dan nou lavi toulezour. OK. Le 1er me li menm, parey ou konnen, i en gran lafet. Ou konnen, bann dimoun in travay pandan lannen, e sa zour nou valoriz sa ki nou'n fer. Nou kontribisyon personnel ki nou'n fer dan lasosyete li menm, dan lakominote, e bann zour kot dan landrwa travay, konmsi bann staff i look forward konmsi. Anmenmtan, i pa zis pour fete, manze, bwar, me parey nou dir, kot nou sosyalize, nou zwenn ansanm, petet toulezour nou annan serten target, vizyon, objektif ki nou vin fer dan travay. Me sa zour kot nou zwenn, kot nou riye, konnen, lasenplisite, kot nou pe apresye kanmarad plis, nou pe fer fas. E malerezman, sa lannen, i pa pe ganny, parey nou dir, fete li menm. E sa zour bokou dimoun osi al lanmes. Parey i lafet Sen Zozef Anse Royale li menm. E kot dimoun i anmenn swa bolpenn, pi zot lanmen ganny beni, i annan en zoli lanmes ki ganny fer, kot bann travayer i al priye bomaten. Apre, parey ou mansyonnen, kot i annan sa selebrasyon li menm. E mon lapel se petet i vre konmsi nou tou nou ti a kontan sorti pour nou al fete, me lasenplisite se apresye mannyer keksoz pe ale la. Kot nou annan sa lobeisans. Annou mazin en pti pe, lasenplisite pe montre nou en pti pe pli lwen. Ki kapab arive demen. So nou protez nou lekor, i pli byen ki nou an bonn sante, nou byen, ki dan lefitir nou kapab fete. Pran ankor sa. Wi, wi. Wi, nou pa konnen ki kapab arive, petet si nou al fete gran group, i kapab annan serten maler, bann keksoz negatif, wi. So plito nou montre sa valer senplisite, apresye mannyer nou ete la. E la, aktyelman la, si nou pou donn tou, nou kapab dir, tou gratitid dan nou valer senplisite, nou pe koz lafet travayer. Ler nou pe gete, se bann ners, dokter, bann travayer lasante ki lo frontline, nou kapab dir, ki lo forefront, ki pe ankor pe konbat, pe bataye. E sa mo senplisite, li ki mannyer i pou enpakte sa bann travayer lasante, zot lavi toulezour, ki mannyer i enpakte zot? So, nou vreman, parey nou apresye, e nou menm nou war lo social media, menm lo SBC, bann advert ki'n ganny fer, kot i montre lapresyasyon. Konmsi letan ou regarde, pep Seselwa in ini ansanm. Konmsi nou'n met nou politik de kote, nou larelizyon de kote, nou'n vin ansanm dan sa batay, nou'n responsab. Petet i annan few, me selman i bon koz bokou lo pozitivite. Akoz letan ou koz, parey letan ou koz lo valer pozitivite, i ed sa pti group petet ki pa pe korpore. Akoz si ou konsantre bokou lo negativite, petet ou dir petet bokou dimoun i dan semen, konmsi i touf sa bout pozitivite li menm. Pa anpes ou dir, pou dir i annan en pe dimoun petet ki pa pe swiv lord, me letan ou gete, wi, sa pti group toultan i antete, i annan sa. Wi, trwa kar nou popilasyon in obeisan, e parey sa valer senplisite li menm, pour bann ners, dokter, bann lezot travayer, i en mervey, ou vwar, akoz zot in vini avek zot lavolonte li menm, zot in fer li onnet, zot in met sa lanmour, sa konpasyon, e sa respe ki pli enportan. Konmsi zot pa'n ziz personn, bann pasyan ki zot pe trete, bann osi ki'n al avek bann dimoun dan izolasyon, se en gran kouraz, sa senplisite. Ou pa'n ziz li, konmsi ou dir, be, mon pa pou sov son lavi, mon pa pou tret li, ou konnen sa valer senplisite in antre la. Kot ou'n humble, parey nou dir, ou tret li byen parey en imen. Konmsi ou pa'n met li konmsi ou dir, a, sa enn la, mon pa pou okip li, senplisite in antre byen ladan. E bann leaders osi, zot in montre sa legzanp, bann role model, kot zot in vin ansanm, konmsi pou donn zot lopinyon, kot Minister Lasante, zot in donn bann lenformasyon piblik, senplisite, medya osi, in parey SBC montre sa senplisite, kot zot in, lezot bann zournalis osi, kot zot in koze klerman, i annan en direksyon, zot pa'n fer keksoz konplike. Mon krwar lepep an deor, lenformasyon ki'n donnen ti kler, senp. Wi, wi, byen ganny pase, wi. Parey ou pe dir. E mon swete ki nou bann travayer lasante, sirtou bann dokter, bann ki dan forefront, menm si senplisite i annan relevans avek zot, mon swete ki zot pe fer, zot kontinyen plito fer sa bon louvraz e ki sa valer senplisite i kontinyen rekonfort zot pour zot kontinyen donn sa bon led ki zot pe donnen an se moman. Letan nou pou sorti dan senplisite, prezan nou pou antre dan limilite. Ek sitiasyon COVID-19 ankor, nou pa konnen ki mannyer sitiasyon pou ete, dizon, trwazyenm ka, mon kapab dir ki nou antre dan limilite. Annou koz en kou lo imilite li menm. Wi. Imilite i en valer ki vreman enportan, se ki ou tret dimoun byen. Parey ou dir humble, parey humble an Angle, kot ou pa met ou pozisyon, parey i annan bann dimoun ki ris, oubyen bann dimoun ki annan en serten pozisyon, kot zot konmsi a get ou ba, ou konnen, parey nou dir a mars lo ou, i pou ziz ou. Me letan ou annan sa imilite, ou tret tou dimoun parey, egalman. Ou annan sa konprenezon, ou annan sa konpasyon pour sak endividi li menm oubyen group dimoun. E imilite osi petet pour bann zenn, letan ou humble, ou apresye osi sa ki ou annan, e ou annan sa respe pour ou paran, respe pour ou prop lekor, respe pour bann zanmi dan lekol, respe dan lakominote li menm. E letan ou annan sa, letan ou humble, imilite, ou fer keksoz ki byen. Ou pa dezonnet. Par egzanp, lo kote ou letid, ou travay dir pour ou letid, dan travay osi, letan ou humble, letan sa dimoun ki ansarz ou, boss, in dir ou en serten keksoz pour fer, ou fer li byen, ou pa pe reponn, ou pa pe koz par deryer. Menm si parfwa petet ou war pour dir, be, ou ti annan sa rezon, petet en serten, petet en pti disagreement, kot ou kapab ale, al kot sa dimoun ki ansarz ou, e sa dimoun osi, sa lider ki ansarz ou osi, dan landrwa travay, kot i kriy ou, Petet i annan en pti kou in kriye kanmarad. En pti dezakor. Wi, dezakor. E toulede i vini, ou konnen, nou koze, ou dir, konnen, be taler, petet serten keksoz dan meeting ki mon'n dir, petet mon pa'n mazinen si in ofans ou, me selman letan mon'n sorti, mon'n realize pour dir sa ki mon'n dir in ofans ou. Ou'n overreacted. Wi, wi, wi. So, i toulede li, pa zis konmsi sa enn ki petet pli ba, me sa leader avek sa enn pli ba osi, toulede i humble. So, la kot sa valer forgiveness osi i antre. E letan i annan imilite, konmsi i annan sa linite li menm dan lakour, ler i annan sa imilite. Konnen, dan travay, dan lakominote, dan pei li menm. Letan tou bann leaders, konmsi nou humble, nou konpran nou pep li menm, ki zot pe santi. Wi, ki zot pe santi. E ou napa sa pride, ou konnen, ou napa sa pride, konmsi, be mwan ki la, mwan ki la. Me ou pe get lezot byen, ou pe tret zot byen. Parey ou ti a kontan ganny trete. E zisteman, li menm, limilite, ki lanfaz? Parey bann zanfan lekol, bann adolesan, ki en gran group adolesan, apre nou vin bann etidyan pos segonder, avan zot antre dan staz adilt, ki lanfaz ki zot pou mete lo limilite? Wi. Parey bann zenn, konnen parey zot bezwen annan en plan dan zot lavi. Zot bezwen annan en vizyon konmsi parey ler zot pe etidye. Letan zot met sa valer imilite li menm, se zot pe get zot lavi konman sa zenn. Ou viv ou lavi zanfan, adolesan, zenn. Ou pa al sot sa staz konmsi ki ou fer ou vin adilt deswit. Konmsi ou apresye ki ou ete right now. Akoz la ou etidyan, so ou etidye, ou fer byen ki ou kapab al liniversite demen, pos segonder. Sa i vreman sa imilite, konmsi ou pran keksoz step by step. Epi apresye lavi, apresye sa ki zot pe gannyen kot lekol. Zot bann letid, zot ansenyan, bann dimoun pe vini, petet menm deor, ansenyan Seselwa pe vini, pe deliver, pe partaz son lide avek ou, pe ogmant ou konesans. E ou bezwen montre sa imilite kot ou pe respekte li, sa valer disiplin li menm. Konmsi ou humble, ou pa fer soufer bann ansenyan, rann zot lavi en pti pe difisil. Nou paran dan lakour osi, nou aprann ekoute. Devret kapab pli fleksib osi. Wi, wi. Wi, ekout nou paran, obei. Konmsi annan sa imilite, pa konmsi pour dir, be la nou'n fini gran, nou'n fini konn tou, nou fer sa ki nou anvi fer, bann keksoz koumsa. So, bann zenn, sa valer imilite pour ed zot pour konpran lavi pli byen. Ou ki dan lakour, ki pe regard nou la bomaten, mon espere ki Miss Beryl Dodin pe donn nou bann bon, bon gidans, konsey. Pa bliye, nou pe koz lo kat valer pour sa lannen ki SNYC i dedye pour sa bann mwan ki zot pe koz lo la, nou pe koz lo pardonnen, senplisite, limilite, e la zisteman nou pou al vwar katriyenm valer, se linite. Alors, mon espere ki ou pe tann byen e ki i annan keksoz ki pe sorti, ki ou pe aprann la bomaten. Linite i sa katriyenm e dernyen valer pour sa lannen. Annou abord en pti git lo linite. Wi. Li pour Oktob, Novanm, Desanm. E linite. Depan de sitiasyon, wi, nou ladan. Wi, wi, wi. E linite li menm, li se larmoni. E mon krwar enn bann keksoz ki Seselwa i fer byen. Wi. Se nou ini antre nou. Nou annan sa linite. Wi, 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 wi. Tre byen. E linite li menm se, parey mon'n dir, sa kooperasyon. Ou pa tousel. Dan linite, ou pa sa dimoun konmsi tousel. So, se sa ki nou dir nou ini. Ou ini, konmsi linite dan lakour, konman en fanmir. Napa sa enn ki fer enn pour li, lot i fer lot. Paran, zanfan i ini, kot annan sa lekout, lapartaz, lanmour, respe, konmsi tou keksoz i ini. E ler i annan sa larmoni, tou dimoun i anpe, dan lazwa. E ler i annan problenm osi dan lakour, tou dimoun i ini ansanm pour gete ki mannyer nou rezoud sa problenm. Nou koz menm langaz. So, nou get linite dan travay, kot nou kontribye. Mon konnen dan sak travay, sak dimoun i annan son task. Me selman si ou petet ou pe, parey nou dir, ou pa onnet, ou pe vole, oubyen ou vini for the sake ki ou ganny en saler. Ou pe travay enzis. Wi, wi, wi. Ou vini, ou dir mwan, mon vini zis pour sa saler lafen di mwan. Ou pa ni pe fatig mwan ki pe pase, ou pa ni pe dir bonzour, ou pa ni pe fatig ou avek lezot. Konmsi i fer mal, letan ou ariv dan travay, konmsi i fer mal, ou vin avek en limer, ou sorti avek en limer, konmsi ou menm, mon pe vini zis pour mon ganny mon larzan. Wi, wi, wi. E sa linite li menm, i pou mars byen dan travay, parey nou dir team building. Kot nou travay konman en team. E sa linite i konmans depi as a leader, e i desann. Tou dimoun i ini, parey nou dir nou konpran kanmarad, nou annan sa konprenezon, nou annan sa konpasyon. Si petet i annan en maler ki arive ek en staff, en lanmor, kot nou, nou tou nou vini, nou ini, nou annan sa konpasyon li menm. Linite dan lakominote, dan neighborhood. Sa osi enportan. Konmsi COVID-19 osi petet la, bann dimoun kot in viv bokou dan lakour, petet in ganny plis letan ansanm. Wi, pour konpran kanmarad. Petet en mo ki sorti pli byen tou, se solider. Wi, solider. Solider antre nou. Wi, parey sa sanson ki bann artis in fer ki... Ou'n ganny sans pour ekout sa sanson, mannyer ou ale? I vreman emovan, i vreman zoli, konmsi tousan, beautiful. E linite parey dan lasosyete osi, vreman enportan. Parey nou ini ansanm, parey lo kote nide, lopinyon, bann aksyon ki pou ganny fer, bann vizyon. Nou partaz lide, partaz lopinyon. Wi, wi. I kree sa linite dan nou bann aksyon osi. Konmsi linite osi, i pa sa ki sorti dan nou labous, me sa ki nou fer. Nou kapab dir bon parol, me selman nou aksyon i lekontrer. Konnen, i mal sa ki nou pe fer, me selman nou labous, me sa i pa linite. Linite se ler nou annan sa bon, parey nou dir, sa korperasyon li menm. E nou kapab, parey nou dir, nou annan serten kestyon ki nou pa tonm dakor. Me selman apre nou koz lo la e i vin sa, parey nou dezagree, apre nou agree. Wi, i vin wi, wi, konmsi i vin nou. Pa mwan, me nou. Wi. Se menm sa ki problenm, ler ant ou avek nou. Toultan i devret nou. Wi, wi. Pa zis ou. Sirtou dan lakour, i devret nou. Wi, wi. E la, prezan, sa sitiasyon COVID-19, Miss Dodin, ki parey mon'n dir, nou pa konnen kan i pou ale. Nou'n trouv li la, in vini, nou'n konn li, nou konn labaz. Nou pa konnen ki vreman son deal, parey nou dir, me selman in la, ki vreman zot plan pour larestan lannen la, sirtou la, i pe met en presyon lo nou lekonomi, li, sa COVID-19. Ki vreman zot plan pour larestan lannen, zot plan? Wi. Parey sa kat valer, parey menm si la nou pe valoriz senplisite, apre nou fer imilite avek linite, bann lezot valer i antre li. Parey dan linite, i annan tolerans, i annan respe. Parey la dan senplisite, i annan lonnekte, i annan lanmour, i annan respe, i annan lapartaz, i annan apresyasyon. So nou tous sa bann valer osi nou. So, nou bi se ogmant konesans. Parey sirtou bann zenn, ler nou pe al koz lo, parey senplisite, nou al dan bann lekol, nou fer sa bann sesyon, e nou fer li, parey nou dir, creative. Nou pa zis koze, nou fer bann zenn fer role play, nou get film. En group laz ki zot targete, sa? Nou pe target plis segonder, post-segonder. Me selman parey mouvman Young Citizen, li i fer primer kot SNYC, zot annan zot bann ansenyan, annan bann youth workers osi, dan distrik, ki ganny bann zenn ki parey nou dir ki pa dan lekol, ki fer sa progranm li menm avek lezot partener. Nou pa tousel, nou annan bann minister, nou annan bann NGOs, parey nou annan kote spirityalite, ledikasyon, Minister Lasante li menm, nou annan NCC, konmsi nou annan lanplwa, wi, nou annan komite, konmsi nou annan komite, kot, meton mon bezwen dimoun kot lanplwa, so, i annan dimoun laba kot lanplwa, lo kote valer, petet i a vini pour ede dan landrwa travay, pli fasil pour nou penetre dan landrwa travay, pour nou al fer sa bann sesyon. E nou al ver bann dimoun, konmsi nou reach out to them, apre osi nou fer zot vin kot SNYC. Parey nou kapab met en group senior citizen avek en group zenn, kot bann zenn i aprann avek bann dimoun aze. Dan lepase, ki mannyer zot ti met an pratik valer senplisite? Eski ti marse? Zot kapab diriz bann zenn. Nou fer bann film osi, kot zot get sa film, apre zot koz lo sa film. Savedir, si mon pe ekout ou, zot annan en partenarya osi avek bann dimoun aze, wi, wi, ki zot kapab fer sa bann plan marse? Wi, akoz bann dimoun aze, zot ris dan valer, zot bann dan nou sosyete ki nou kapab aprann bokou. Akoz parey, dan nou sosyete li menm, parey dimoun i dir napa valer. Valer i la li. Selman akoz nou konsantre, wi, nou konsantre bokou lo negativite. Parey ler pou get nou bann zenn dan lekol, trwa kar nou bann, laplipar tou nou zenn i al lekol. En pti group petet ki pa pe ale, me selman ler ou pe gete, nou focus more lo la. Konmsi letan nou, i enportan ki nou konsantre lo pozitivite. Mon pa dir nou pa get laba, me ler nou pe konsantre lo sa ki, parey lo valer li menm. Annan bokou dimoun ki dir bonzour. Bomaten mon vin la, dimoun pe dir bonzour, so i annan. Koman sa va? Bonzour, i annan. E bonzour, i pa ni kout 25 sou. Wi, wi. Wi. So i annan li. So prezan nou bezwen ankouraz nou bann zenn. Parey annan zenn i vini dir mwan lo bus stop, mon dir bann dimoun aze, petet bann dimoun adilt bonzour, zot pa reponn. Nou zot kontinyen repete, repete, si pa'n reponn, dan bis osi. Akoz ler ou konmanse, lezot pou fer. Me si nou tou nou dir konmsi valer pa egziste, pa enportan. So, apre la nou pa pou pratike. Me selman dan kiltir Seselwa, nou valer i vreman enportan. Miss Beryl, la osi, ki nou dan karantenn, parey nou kapab vwar, bann dimoun ki pe regard nou bomaten la lo televizyon, i annan ki ankor, menm si COVID pe konmans, mon kapab dir dan nou pei pe annan en pti stabilizasyon, me selman i annan ki dan lensertitid, parey mon dir, lafreyer i la, per i la, sirtou apre nou bann dimoun aze ki zot pli vilnerab avek sa maladi si zanmen zot pou ganny enfekte. La bomaten, ed bann dimoun, konvenk zot, donn zot ou gidans, kekfwa en pe konsey ki zot devret pe fer la a sa moman. Wi. Parey ler COVID-19 in vini, konmsi in atraver lemonn, in ariv dan pei deor, me ler, epi petet annan bann dimoun petet pa ti pe mazinen ti pou arive, me petet annan ki ti dan denial, dir be nou Sesel, pa pou ariv kot nou. Me malerezman in arive. So i en process li. Konmsi ler premye ka ki nou ti gannyen, konmsi tou dimoun ti soke. Tou dimoun ti konmans per akoz zanmen in arive. I en leksperyans, so i normal o komansman pour dimoun al dan sok. I annan dimoun ki'n al dan denial, be eski i annan, eski vreman annan dan nou pei sa? E sa osi normal. So, i annan bann dimoun osi apre ki'n konmans sagrinen. Sirtou bann ki zot fanmir, oubyen sa dimoun li menm ki'n ganny sa viris li menm. So, i osi in pas atraver en process. So, mon get li konman nou dir sa, i parey en journey li. Kot komansman, kot nou'n al dan sok, e finalman, kot pei li menm in aksepte pour dir nou annan sa. This is real. Wi, wi, i real. E Minister Lasante li in fer sa pa ki tre byen. Kot, wi, ledikasyon i vreman enportan. Akoz si ou pa konnen, lafreyer, zis ou pou leve bomaten, ou pou krwar ou'n gannyen. So, in eksplik nou byen ki fason nou gannyen, ki fodre nou fer pour nou pa gannyen. Apre, in met bann mezir, bann proteksyon, kot, konmsi ki'n anpes nou gannyen e sa viris li menm propaze. E ki mon krwar nou Seselwa, sa bann keksoz ki nou'n gannyen, ki'n donn nou, ki nou devret pe fer, kwa ki nou devret pe fer fortman. Nou'n aplike fortman, nou'n practice li toulezour, ziska la nou ankor pe fer, me selman sa lenkyetid, sa lafreyer li menm, i la akoz senpleman nou, i en viris envizib. Nou pa vwar li, be i vwar nou, e i annan serten bann bout ki vin avek, ou bezwen fer sir, ou fer ou social distancing, veye pa droplets, en ta keksoz ki ou bezwen, ki ou pe veye avek li konmsi parey, e nou bezwen dir, be fer kwa sa viris i la, e ki ou pou fer. Wi, wi. I byen parey ou pe dir la, e parey ou'n dir taler, byento bann dimoun pou konmans al travay. Konmsi nou bezwen sorti avek en lespri responsab. Nou pa kapab dir, be ou konnen, parey ou'n dir, i envizib. Nou pa kapab dir zot, be la, tou keksoz i pe konmans ouver, petet nou konmans al danse, nou pou al out, so, in fini disparet. So, dan nou lespri, nou bezwen annan sa responsabilite pour swiv bann gidans ki Minister Lasante in donn nou. A tou moman kot nou protez nou lekor. Konmsi nou pa kapab konman in, konmsi in large en pe, kot nou konnen nou sorti, nou tou, nou al fer sa ki nou ti pe fer avan. So nou bezwen reget keksoz en lot fason, dan en fason responsab, kot ou konmans protez ou lekor, ou menm, ou zanfan, e ou protez bann lezot dimoun osi, petet dan landrwa travay, kot lekol osi. Mon krwar bann ledikasyon devret kontinyen, pa arete. E en dimoun, petet ou war en lot dimoun pe fer en keksoz mal, zantiman, nou met sa valer, kot ou pe dir li, be, entel tel keksoz tel mannyer. E konmsi nou respe, nou responsab, nou pas sa ledikasyon li menm. E pour sa lenkyetid, parey ou'n dir, bann dimoun ki pe ankor santi zot enkyet, i normal pour panik, en? I normal pour en dimoun panik, i normal pour dimoun enkyet, me ler ou perdi kontrol lo sa lafreyer, konmsi ki 24 lo 24 ou per, ou 24 lo 24 ou panik, ou pa pe kapab kontrole. Ou pa pe kapab dormi tou. Wi, ou pa pe kapab dormi, ou pa pe manze, ou pa pe fer ou daily routine, la ou kapab seek help. Bann profesyonnel, i annan bann hotline ki pe pase lo televizyon kot zot kapab call, zot kapab ganny bann led, menm petet ler travay in konmanse, i annan bann counselling dan bann diferan landrwa travay, Minister Lasante, kot lekol i annan bann counsellors, SNYC osi zot kapab vini, NCC, zot kapab ale pour ganny sa led, si zot santi zot ankor annan sa lafreyer dan zot. E zisteman, sa bann led ki ou pe nonmen, ou tou sa bann partener, eski zot la 24 er oubyen zot la pour en serten letan? Wi. Pa tou ki 24 er, i annan, laplipar i 8 er, 4 er. Petet Minister Lasante i 24 akoz zot vin on call, i annan bann travayer ki on call. Apre i annan bann hotline ki 24 lo 24 ki zot kapab call. Wi. Wi. Pour terminen, Miss Beryl, pour bann travayer, tou dimoun i en travayer, me selman i annan bann ki pa'n dan travay esansyel, ki zot in reste dan lakour, zot in dan karantenn, e i annan bann ki travay kritik, parey nou dir, ners, dokter, pour zot ti kritik, apre bann lezot esansyel ki annan lalis ki ti sorti, e larestan ti dan lakour, me tousala i travayer, dan Sesel nou tou nou travayer, a lokazyon lafet travayer ozordi, ki mesaz oubyen ki ou pe dir bann travayer, si pour kontinyen gard sa bon lantant, kwa ki zot devret pe fer an plis? Wi, parey lo konmansman nou dir sa valer senplisite. Nou vivan, nou tou nou vivan. E parey nou dir, erezman dan nou pei napa okenn lanmor ki'n arive. Ziska prezan. Wi, ozordi i le 1er Me, e konmsi nou met sa valer senplisite kot nou apresye, nou la, nou vivan sa zour ozordi. Menm si nou pa kapab sorti pour nou al selebre, me nou valoriz li, nou dir mersi konmsi ki dan ou travay, ou annan en travay premyerman, akoz i annan bokou dimoun ki petet Sesel nou sanse, atraver lemonn, i annan bokou dimoun petet ki'n perdi louvraz. Sa, wi, wi, sa valer senplisite kot ou apresye, pour dir ou annan, ou annan en saler, ou annan en travay ki ou pe fer, ou pe kapab kontribye dan lasosyete, e petet ki pe vini la, i pa pou tro fasil, petet tou sa bann zour, petet nou dan lakour, i annan ki'n travay from home. From home, work from home. Wi, wi. Apre, i annan petet ki pa'n travay ditou, petet la, ou konnen, ou konmans bloke, la, ou al konmans tou sa letan. Ou pe antre dan new normal la. Wi, wi, wi. Konmsi ou bezwen al readapte ou, akoz parey ou'n al en holiday, en pe. En long holiday. Wi, wi, kot ou bezwen al repran. I normal, ou konmans ler ou vini, ou santi ou vid, ou pa anvi konnen fer sa louvraz akoz ou ti kot ou, ti annan en routine. So, ou bezwen wake up, parey nou dir, bon, retourn normal kot ou travay li menm. E nou kapab fer li swiv lanmes dan lakour. Dan lanmes, nou swiv, nou partisipe an fanmir, letan nou pe swiv lanmes. E nou fet dan lakour menm, konmsi sa, akoz en paran osi, i pa vedir en metye, me selman en vokasyon, ansanm avek ou zanfan, petet ou selebre avek ou fanmir. Me selman dan lakour, i annan travay pour fer osi, kanmenm nou pe dir work from home, bann ki pa dan travay esansyel dan lakour, dan lakour i annan pake zafer pour fer. Wi, wi, wi. Ou pe fer, konmsi ou pe fer de, petet ou pe fer ou louvraz lakour, an menm tan ou pe fer sa ki ou louvraz in demann ou pour fer. Wi. Vwala, Seselwa, travayer Seselwa, ou ki en travayer Seselwa ki dan lakour an se moman ki pe regard nou, parey Miss Beryl in dir. Ozordi i lafet travayer, bonn fet travayer, me selman pa akoz nou dan en restriksyon ki pa anpes nou fete kot lakour selman, nou fer li an fanmir kot lakour, byento sa pe al ganny leve ankor dan konbyen zour, 4 zour i reste, nou pou sorti e nou pou antre dan new normal. New normal, savedir gradyelman nou pou konmans adapte, adapte, apre i pou vini. Ou fer li sa dan lakour. Me toudmenm, bonn fet travayer ozordi, parey nou dir, pran ou responsabilite, me selman fer li byen. Miss Beryl, mersi bokou. Mersi pour ou osi, bonn fet travayer. Mersi, ou osi parey. Bon kouraz. Mersi. Travay la, ziska ler lekol i a konmanse. Wi, wi. Mersi, Miss Beryl, e bonn fet travayer. Bonn fet travayer. Vwala, Sesel, sa ti nou topik konversasyon.